Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e ora di programa unda ku nos ta bai trata e tema di tempu. Bia mas e Aruba sigur den temporada di kalor, di zomer, ora ora temperatura kumsa subi. Pa esnan den Karibe e temporada di horkan ta hasi su inisio i en bèrdat nos tin di bisa si ku Aruba tin e bendishon di su di su ligging, di su área unda ku e ta, unda ku bèrdat nos sa ku ta añasnan atras e tormentanan por a pasa serka i por a trese dañonan supstansial na e isla. Un di un di un sigur ku nos a siña komprondé e ta esun di horkan Lenny. Horkan Lenny a bin na novèmber 1999. Esei nos ta bai ta tratando un tiki di loke ta wer. Ya kaba nos ta komprondé ku den Karibe pa loke ta e aña ku nos ta tratando awor aki tin ya dañonan supstansial ku e region tin ku pasa den. Pero nos ta pasa riba e e tópiko, nos ta bai pasa riba e tópiko pero for di e ángulo di hende di laman. Ku hende di laman nos ta papia di piskadónan, sea bo tin e boto di piska chikito, mediano, grandi, velero, yate, loke bo tin komo un embarkashon. E tempo di e horkan ta haña un nifikashon kompletamente diferente na un persona ku no ta. Pasobra nos propiedat ta den awa, e botonan, invershonnan ta den awa i tin algun di nan bo por saka nan, otronan no. I no solamente esei, bo ta haña tambe ku e bo ta wòrdu hañá durante un travesia. Un temporada malo por pasa of efecto di un temporada malo, bo ta biba tur e acontecementonan cu e temporada ey por trece pa bo. Anto p'esey nos a trece un persona cu ta hopi experiencia den e area aki, no solamente esey, e persona cu mi ta bay introduci ta tin su embarcacion na Varadero, Caribe, unda cu ami tambe ta tin mi embarcacion enanan. Y nos tin un grupo, nos tin un grupo y ora cu mi invitado cuminsa manda mensahe ta alerta, nos tur ta scuche, ta mensahenan cu ta bay directamente pa esnan cu ta tin un bida conecta cu lama y cu tin tambe e propiedadnan cu ta riba awa. Pero nos ta bay puntr'é tog, nos ta bay puntra nos invitado pa e por splica nos un tiki di su trayectoria di bida. E ta un persona cu como hobby e tabata trece embarcacionnan for di Florida pa diferente area di Caribe. Anto no solamente esey, a cruza lama Atlantico tambe. Nos ta bay puntr'é miho pa e por splica nos un tiki di loke ta tur loke a acontece den su bida cu conexion maritimo. Marciano, danki pa acepta e invitacion. Pa mi ta un placer tin bo kinan cu nos awe. Mi tin varios aña toch ta volg bo bo informacionnan valioso cu hopi biaha ta pone nos den un posicion sea cu bo tin cu bay mara extra y of bo tin cu bay reforsa un area cu bo no ta spera e lama of biento bin dje nana. Pero ban papia un tiki toch di bo, Marciano, pa hendenan por comprende ken Marciano Geerman ta y y cu nos por, segun cu e programa evoluciona, nos ta bay comprende bon di palabranan, e informacion cu bo ta bay comparti ta di ken nan ta bin y pakico. Señor ta danki pa acepta e invitacion y mi ta laga e microfono pa bo. Masha danki Rafa pa e invitacion na bo prestigioso programa. Ami di mi parti ya nos conoce otro pa mas cu dos decadas caba na Varadero. Cu mi tata m'a bin cu mi bote di mi velero di 40 pia 22 aña pasa na juli. Toevallig e luna aki otro siman ta si net net 22 aña. No y door den e ultimo 22 aña nos ta pasa diferente tipo di tormenta tropical, horkannan, no, incluyendo Ivan the Terrible. I nos ta nos na Varadero nos ta un komunidat ku nos tur ta yuda otro, no? E ta ta un bon eksperensia pa nos tur ta traha huntu ku otro pa safeguard, salvaguardia, e embarkashonnan di doño. Tin biaha nan no ta, si doño mes no mar'el e bon, nos ta pasa, nos ta durante e tormenta nos ta enanan i nos ta mara boto. Tin bo tin biaha e doñonan ta pone nan embarkashon den e bahia of e entre Varadero i e Southern Reef i nan ta djis ponele nan anker sin ku pone dos of tres anker pasobra e bientu di mas fuerte lo bai ta di pabou ku ta west i despues e bientu ta bin di pa zuid ku Dus ta south. praktikamente e area di Bucuti ta e refugio Maritimo di Aruba. Sí, korekto. No tin un lugá mas mihó ku enanan. Sí. E ta, e Southern Reef ta protehé kompletamente i dor di esei tambe Varadero a promoshoná e location den All at Sea i tin hopi velero awoki. Tempu a kumsa 22 aña pasá nos ta ta tres velero ku ta tin enanan. Anto di tres velero awoki tin un boatyard ku tin masha hopi velero mes ku ta bin Pa e hurricane season of pa long term nan ta pone nan velero riba on the hard. Ta un ta un luga cu ta protege, cu ta duna seguridad pa inversionnan di hende, no? Si, correcto. Y Varadero a crece, el a crece significantemente durante e ultimo 22 añanan y e ta sigui creciendo, no? Y e ta e ta un joya. Nos tin hasta veleronan cu ta bin di Corsou pa bin hasi riba e boatyard. Pa hasi servisio, reparashon i trabounan grandi. Korekto. Marciano, bo papia un tiki di bo. So mi ta mi ta kòrda bo tambe, bo tabata na kazèrna, bo tabata tin un bida militar. Mi ta konosé bo ku bo velero Bonistar, bo tabata duna tour, bo tabata bezig ta duna tour, un tour hopi speshal, pasobra e tabata un tour unda e turistanan por ta tin e oportunidat di por deklará Na nan persona amado. Anto tabata haña henter un set up, un algo completamente aparte y special cu el a wordo, el a wordo usa hopi pa pa esey, pero papia nos un tiki di bo mes. Ami mes ta bin di San Nicolas, di Wegster Blanco bani Butu cune. Mi tata ta piscador, keme malanta ta bay cune lama ta pisca, pero mi tata bira hopi malo door di e holo di gasolin, holo di sigaria. Ku a terminá su bida i tambe e kòfi Nescafé ku ta bebe hopi. Pero mi ta gusta e lamá. Anto ora den tempu mi ta tin 22 aña mi a kumpra un boti bela di diesinko pia anto mi a kuminsá zei. I riba un boti bela nunka mi no a bira malu, no. I esei tabata ègt mi pashon, no, el a bira mi pashon. Mi mi mes a sirbi dienst, mi tabata parti di e ultimo lichting, 85 drie. Ultimo lichting Antiyano prome ku nos a status aparte dia prome di januari 86 nos a inaugura nos prome guvernor Felipito Tromp pas deskanse pero i ora mi a tur ku mi a sali beste marinier di mi lichting nan a manda mi pa Hulanda pa mi bira e prome mayordomo di guvernor ke ora mi a traha na Amsterdam marine na Amsterdam i marine base na Den Helder i despues mi a sirbi nos prome guvernor pa un aña i shete luna. No, como su hofmeester, no, y mi ta take care di su seguridad ora e ta na e cas. Despues di esey, ora aña 87 cu 89 cu construccion a cuminsa crece, e ora mi a bay bek den e parti di bou, no, Playa Linda den construccion, despues La Cabana como electrotechnisch tekenaar, mi a traha como facility manager, chief engineer na La Cabana, mi a traha na Divi Phoenix Hotel como Chief Engineer, mi a traha na Gold Coast Villas como Facility Manager, mi a traha na Radisson como Director of Engineering, Marriott Surf Club Director of Engineering cuatro aña, mi a yuda e developer di The Mill tambe como Project Manager pa transforma su The Mill den un Marriott Courtyard y despues mi a bolbe yuda Gold Coast cu Como project manager y facility manager consultant. Kende mi area ta hospitality, anto dor esey mi a bin mi a bin hopi den den conexion normalmente e engineering department ta e departamento di hotel cu ta encarga pa cualkier calamidad of temporada di horcan. Kende nos tin cu haci zorg pa e training nan, nos tin cu prepara, nos ta report direct na e GM cu ta encarga cu e edificio, anto nos ta coordina tur e detayesnan cu e otro departamentonan. Tremendo. Y, pero trece nos na bo pasion. ku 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 velero, pasobra bo a bisa ku ku un edat hopi yòn bo a kuminsá siña zeil, pero mi ta konosé Marciano komo un persona ku tabata tuma kontrakt di trese transportá embarkashonnan di sur di Florida bin pa a diferente áreanan den Karibe i mi sa tambe bo a krusa Atlantiko i bo sa keda diesocho dia riba laman. Pasa nos un tiki kon bo a kuminsá den den e área ei, Marciano. Sí, na aña 93, 94 mi a kuminsá zeil ku Hal Williams ku ta Director of Operations na La Cabana Hotel. Mi ta zeil hopi ku nele. E tin e ta tin un boto di 40 pia, ku nos ta zeil hopi bia ami ku ne so ta sali bai serka di Cabo San Roman, nos ta tack, bin bek, e ta skucha Jimmy Buffett, ami ta skucha Bob Marley, nos ta relax, nos ta bin bek peace of mind. No, i tin bia mi ta pone un liña, ma mi ta piska tambe along the way, mi ta happy. No, pero bisa mi na net un par di luna despues ku Horkan Luis a dal Sint Maarten, komo 29 aña pasá mi si mi no ta hera, mi a bai buska promé velero di ku ta trahe sink na na sak'é for di awa, anto mi a zeil e bin Aruba, ta 3 dia. Dje nan siguiente aña, komo 28 aña pasá, mi a haya chèns pa trese un velero di Tenerife, Isla Canarias, pa Sint Maarten. Un velero di 40 pia, nos ta kuater persona, anto nos a zeil e, el a tuma nos 19 dia riba laman. Nos a keda 2 dia i mei den medio di Oceano Atlantico, den e doldrums, ku no ta tin biento. Nos a keda drif i nos a eksperensiá un poko swells tambe basta alto, pero ku cycle grandi, no short cycle, ma wash machine, cycle grandi. Tur ku e ta wòrdu produsí den un tormenta, pasobra hurricane season ta promé di yanüari, sorry, promé di yüni te ku 30 di novèmber. Anto nos a krusa Atlantiko e di promé siman di novèmber kaba. Men eigenlijk nos a krus'é den un periodo ku no ta supposed di krus'é. Di riesgo. Sí, di riesgo. Pero e ta un dor esei, dor ku nos ta isolá for di i nos ta usa e GPS chikitu di Garmin ku ta tin, ku bo ta pone antena ariba, anto despues 4, 5 minüt por tabata e koordinaat i nos ta usa e sextant pa nos por kohe e posishon. I nan a ripará kon accurate e sextant ta traha pa bo por kohe bo posishon. I ku ora bo ta den meimei di un oseano, bo ta hopi weather dependent. I bo no tin celular, bo no tin satellite phone. Ta otro temporada esei kompletamente, Marciano. Diferente, full diferente. Anto, lokual nos ta hasi ta, nos ta check e barometric pressure di e barometer, si e baha, nos sa ku tin un sistema ta drei. Bo ta wak, nos ta siña konosé e nubianan tambe, no? M'a studia pa konosé nubia i eigenlijk di aña 2002, promé ku m'a kumpra velero, ora m'a kumpra velero, m'a tuma mi sertifikashon tambe na Merka di ASA, no? American Sailing Association. Anto e nan ta eduká bo riba hopi parti ku ta tin te maka ku e nabegashon, pero tambe e safe navigation i pa mi por ta un delivery captain tambe di boti bela. Sí, korekto. Pero, bo sa, awor riba trese un parti interesante, Marciano, pa papia di Horkan Luis, i nos ta kòrda ku Horkan Luis a hasi desaster na Sint Maarten. Pero sigur bo ángulo komo gustadó di boto, gustadó di lamá, sigur pa un persona ku no tin e konekshon ku lamá, ta bisa, ok, un par di boto sin ke nana. Pero pa un persona ku ta gusta lamá i ku tin boto, e ángulo ta kompletamente diferente. Kontami un tiki di e impreshon ki bo a haña di Luis, di tur loke a pasa einan, ku tur e veleronan, duna nos un kiko pasa einan. Simpson Bay ta wòrdu konsiderá un hurricane hole, ke ta un lugá safe pa sailboaters nan bai. Hopi sailboater ta tin aparentemente mas ku 1000 òf den kasi 1000 boto i bela kongestioná einan. Eiden. Einan, sí. Pasobra esei ta lugá unda tur e botonan a bai. Horkan Luis a pasa riba dje, anto el a pasa, anto el a keda sinta riba dje kasi un dia. Kasi 9 ora, no? Sí, el a keda hopi ora riba dje, anto dor esei el a hasi un destrukshon hopi grandi mes. Ora m'a bai buska e velero un par di luna despues ku Hurricane Luis a pasa, e ta tristu i el a duel mi hopi pa wak embarkashonnan pegá riba tera, pegá den edifisio, bo ta haya tur e mastnan ku ta sali for di awa. Sí, korekto. I tambe papiando ku hendenan einan, nan ta bisa ku ta tin hopi mas casualties. ku a wòrdu reportá i hopi hende nan ta biba riba velero ke men nan no ta bai sali for di djele. Ke men tin hopi hende ku a Ku a muri bai nan. abou, korekto. I despues tin hendenan ora nan ta saka e veleronan nan haya kurpa den nan. Nan haya kurpanan di hendenan aden, si. Si, pero e ta e ta hopi triste i eigenlijk hopi biaha ta e falta di informashon. Anto e nan ta mi eksperensia ku Lenny, komo ora mi a wak Lenny hasi daño na e parti di Hadicorari, Palm Beach, Eagle Beach, vooral Palm Beach, tur e boto di piskadónan. Anto siendo ku ami si a prepa tempu mi ta traha komo chief engineer na DV Phoenix Hotel. Nos ta prepará e hotel pa e anke e horkan Lenny no a bin serka di Aruba, pero dor ku el a bin di el a travel di east pa west, e úniko den historia te ku awor, p'esei nan ta yama e wrong way Lenny. Ama e swellsnan ku a produsí, ku el a produsí, e olanan, ora nan a yega serka di e tera den e seko, Nan a lanta. Anto nan a hasi tur e daño nei, pero mi ta jammer ku ku den sierto forma no tin e informashon no ta yega na e piskadónan. Anto e piskadónan hopi di nan a pèrdè nan boto, tin hendenan a sufri lekshonnan grandi, tin yatenan, si tin un velero ku a sink tambe, e De Havik, un plata bodem. E ta e ta tiki fastioso ora algu asina pasa. I en bèrdat tambe nos ta wak ku Ku manera bo a bisa, hopi biaha meteo ta duna un informashon general di e tempu, ta hasi algun menshon pa loke ta lamá i loke ta e tamaño di e olanan i e biento di unda ke tin, pero loke bo ta hasiendo awor aki pa tur e doñonan di boto na Varadero ta hañando sigur un informashon hopi ekstenso. I si nos kompará for di 2000 pa awor, e kantidat di ekiponan ku a bin aserka ku e kapasidat di midi na meter, si nos por wak asina, di kiko un temporada òf kiko un stòrm por hasi i e daño ke por hasi. Asina ta ku nos ta bai puntra esei pa bo splika nos un tiki ariba e diferente progreso digital ku ku e marinonan tin na nan na nan disposishon. Televidente esaki ta bo programa Al Caso ku nos nos tin awe Marciano Geerman e ta un sailor e ta un nabegante persona ku hopi eksperensia riba laman pero tambe hopi konosedor di loke ta i interpretá e loke ta e temporadanan di horkan spesialmente e direkshon ku nan por tuma. Nos ta bai sigui puntra Marciano mas ariba e tópiko aki ora nos ta bèk. No bai leu. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante ariba loke ta temporada di horkan, tormentanan ku por desaroyá ariba Lamar Karibe, efekto ku nos ta testigo di nan kon ta destruí islanan, kon kasnan, kantidat di propiedatnan ta bai pèrdí. Pero en espesial nos ta tratando den e programa aki e ángulo di lamá, e parti di lamá, e parti di doñonan di boto i e parti tambe ariba informashon ku mester tei up to the second, pa nos pone asina, kiko doñonan di boto por hasi òf ki ora e alarma grandi mester wòrdu batí pa kuminsá move nan propiedatnan. P'esei nos a invitá Marciano, di manera bos por wak eksperensia di Marciano ta hopi grandi den área di lamá, pero ta hopi mas grandi ainda den loke ta interpretashon di loke ta e informashon digital ku ta bin di Hurricane Center i tur e otro fuentenan ku ta duna informashon. Pero pasa nos splika nos Marciano òf eduká nos kon e área digital a krese i kiko tin na disposishon awe pa e doñonan di boto por tin un impreshon korekto di ki ta pasando eifó. Si mi por wak e promé biahanan ku nos a ku mi ta ta haya weather, promé nos no ta tin weather mes, ora mi a kumsa deliver boto 29, 28 aña pasá. Despues ku mi ta ta deliver ama boto, ama pasobra mi a deliver hopi boto den Karibe, no? Pasobra Bisa Colombia, Panama, Isla San Blas, Haiti, Bahamas. Ki bo Mas sa ku ta wak diferente como isla. te, ki bo sa ta wak E den parti, tempo? e parti mas importante ta e weather facts. No? I eigenlijk e nan ta unda mi kier a bai. Prome des nos ta tin un yacht boy, un di Grundig, yacht boy, ku nos ta konektá e antena ku riba mast. Anto ora nos tin un software ku nos ta ponele, anto ora despues di un Bo ta dies minuut, diesinku minuut, bo ta haya e riba bo laptop, bo ta wak e weather facts. Anto pa nos esei ta great, no? Ta tin otro e antena di single side band, ya veleran ku ta usa single side band, pero bo mester un license di ham pa bo por oper'el, no? Ku ta mas kostoso. Pero via e yachtboy nos ta saka informashon. Despues ta bin e telefonnan satelital. Ku bo por hür nan, pasobra nan ta kostoso. I awendia desde ku spot a bin spot ku ta un ku ta bon, ku kada kada tantu ora bo ta manda bo location i bo ta kumpra data i bo por tin e opshon di telefon tambe ku bo por haya weather data. Lokual ta importante ta ora bo ta den middle of nowhere bo mester tin coverage. Awendia nos tin asta E Starlink ku bo ta haya weather e ta e ta kubri kasi full rond mundu kaba no i e ta bes ta ekspandiendo. E teknologia ta por medio ta ta nos ta informashon hopi limitá ku nos mester a traha kuné. Awendia ku e diferente websitenan ku tin available bisa NOAA mes a upgrade nan nan sistema di reporting, National Hurricane Center ku ta parti di djele ku nan headquarter na Miami. Ta nan ta nan ta kada bia nan ta nan ta pone extra features riba nan site nan ku bo por hasi miho interpretashon. Ama e ami ta usa hopi Storm Carib tambe ku ta bo ta wak e point of approach, bo ta wak diferente e weather facts nan ta unda nan ta kompilá diferente informashonnan i ami ta bishita bishita diferente site. Anto ora mi ta buska informashon anto mi ta cross reference e informashonnan tambe pa wak si E correlation ta mescos, no? Pasobra esey ta importante pa bo prome cu bo por tuma un decision. Claro. Anto ora, pero awoki e ta great y un cos tambe cu ta a facilita, prome mi tin cu manda email na diferente hotelnan, dor cu ora mi ta traha na hotel mi ta haci forecasting pa diferente hotel tambe y diferente gruponan. Anto ora awoki cu WhatsApp, WhatsApp ta facil, bo tin chat groups y mi ta copia tur informacion tak tak, pone notification, tak tak, mand'e ke men. Tecnologia awoki ta hopi facil y e ta lo ta bon pa bisa nos haci mas uso di djele y eigenlijk lo ta locual lo ta bon. Loke ta ideal si bo ta crea un plataforma unda tur doño di boto por anexa se cabo. Awor ki nos tin, por ehèmpel, e blessing ku pa e hecho ku nos ta den Varadero, anto di Varadero a krea e grupo ei pa e don pa e botonan ku tin na Varadero. Pero ami ta papia di henter Aruba, unda ku me bo por krea e grupo aki i doñonan di boto na Cerro Colorado, doñonan di boto na Sabaneta, doñonan di boto na Nort, na diferente área di Aruba ku tin boto i esnan ku tin boto riba trailer na nan kas tambe por mira, wak, bo tin gana di saka e boto? Konchi, ki nos ta ki nos ta tendiendo efo? Kiko ta bai pasa? Awor e bo bisa algu hopi importante, Marciano, bo bisa ku ora bo sa krusa Atlantiko ba bin komprondé i haña e awareness di loke ta importante pa e konosementu di tempu. Bisa mi tòg kiko ba pasa ariba laman den tur e travesianan ku bo a hasi ku a pone bo para ketu i bisa wak mi tin ku sa mas di e kos aki. Wèl, e ta asina ku bo ta ora bo ta riba laman bo ta ama dias òf simannan leu di tera firme. Di kada tipo di support. Ora bo ta riba lama, bo a bisa por ta hende den meteo of otro instancianan, nan ta den nan comfort zone den oficina, anto nan tin cu djis te kere di bisa aeropuerto of e parameter di Aruba, pero anos cu ta riba lama, e ta nos bida ta na peligro, e bida di e tripulante y tambe e asset, no, e embarcacion, e embarcacion pa e doño. Ke men e ora nos ta wak konan hopi diferente, no? I e e ta e ta e ta di bida òf morto. Bo desishonnan por pone bo den jeopardy. Sí. No solamente e parti di weather, pero tambe e e kon pa nabegá. un velero, velero no ta fácil, pero ami ta encanta velero pasobra e ta e forma mas safe pa travel distancia largo, no? Pero esey ta un otro Otro tema, mundo, si. Si. Pero e parti di weather ta cu si algo pasa bo mester por, dor cu veleronan no ta core duro, unless bo tin biento duro, ora mi a cruza Atlantico mi top speed ta di 5.6 knot sailing downwind ta wing on wing. Semper Banda di Tenerife, no? Ta basta, ta basta speed toch? Esei ta speed di mas halto ku mi a yega haya. Ora bo wak un velero ta kore rond di shete knot. Shete, seis i mei, sinku i mei. Pa bo sa yega diesinko knot. Mi ta ta surf e bote i. Esei ta speed di katamaran, eh? Si, korekto. Pero bisa i mi ora mi hiba boto Panama of Cartagena, tin biaha djis ku un pida staysail of un genoa chikito, mi ta yega 12.8 knot. Downwind. Djis Sí. pasobra dor di ke kondishon di laman Claro. ta haltu. Bientu ta fuerte. E den Tropical Atlantic e e parti di laman di mas malu ta e laman entre Aruba ku Cartagena. Korekto. P'esei mi tin hopi respet pa e botonan ku ta bin di ainanan pa kinanan. Pero e e parti di di weather e mihó informashon bo tin bo ta mihó ekipá. E si tin bo ta wak e barometric pressure ta baha bo ta wak bo nubianan Bo ta leu for di ama kalke tipo di tera of komunikashon. Ke men bo tin ku tuma un desishon e ora ki direkshon bo ta ahustá pa bo sali pafó di e peliger. Ma un horkan mes, un low pressure system, e ta draai asina. Si bo tin e parti ariba di dje, e northern half, e ta chupa bo bien aden. Si bo tin e parti south di djele, e ta pusha bo bai afó. I lokual ku nos ta tin hopi, i el a pasa ku e Recientemente cu e huracan cu a cabida den Caribe y tambe den pasado el a nos tin Ian cu a pasa cerca di a destruye despues di nos, Iowa, Iota cu a suta Isla Providencia cu San Andres, haci hopi destruccion Sí, na un correcto. par di aña pasa, tres, cuatro aña pasa. Sí. Esenan ta bay door di un rapid, rapid intensification cycle. Ke men di bintikuater ora bo ta bai di un un tormenta pa un cat tres, cat kuater. Ke men e no e ta si No bo ta wega no. No, anto ora ki ta pasa e ora ei ama bo no por pre premira. Ke men bo mester ta prepara, you prepare for the worst, hope for the best. No, ke men ora bo ta riba lamá bo mester bo mester trata di buska mas informashon posibel. I tambe traspasá e edukashon ei, lokual mi ta wak hopi biaha Ku ama hendenan lo ta gusta kompartí informashon, osea e ora otro hende sa mas ku ne, pero mas informashon nos kompartí ku otro i pasa pa e generashonnan nobo ku ta ku ta drentando merkado, ta mas mihó pa nos, no? Pasobra nos edat ta sigui subi, enton ami ta kere hopi den e transferring of knowledge and experience to others, no? Pa otronan. Anto esei ta nos purba hasi di i tokante pa kontesta di e plataforma, eigenlijk mi ta bezig ku un site pa wak si nos por usa nan site pa pone un un sekshon di Aruba riba dje, anto ora enanan mi por post e informashonnan. Anto ora tur hende por yega haya akses na e informashon. Korekto. Esei ta pa otro aña, kunsamentu di otro aña e ta den e pipeline pa wòrdu ehekutá. Por ehèmpel den den Karibe nos sa tin Mister Weatherman, E ta un persona cu ta un meteorologo di Florida cu a dicidi di saca un site, un plataforma specialmente pa Caribe. Si, mi sa wak algun di su. Nos ta wak por ehempel cu ora cu nos ta haña ele for di Hurricane Watch of Hurricane Center, bo ta haña algo hopi global. Cambio e persona aki a bay y e ta concentra pa e area specifico di Caribe, pero bo ta papiando e diferencia di como como velerista, bo ta un sailor, kinan e palabra sailor ta bin van pas pasobra bo ta navega cu sails, cu zeilen anto den cos aki. Dicon na Aruba bo ta kere tog e hobby di zeil no ta di grandi, nos ta wak cu nos ta mas motorisa Cu zeil, kico bo ta kere ta e origen di esey? Comfort zone. Si, no? Comfort zone e switch y te ainda nos tin e por ta e deep pocket pa e fuel, e gasolin of e El a bira caro caba by the way, no? Esey mes, mi ta wak menos boto den Varadero ta sali awoki cu cinco, seis aña pasa. Correcto. Pero e ta, e ta no ta esey so, pero si bo gasta 800 florin na diesel, anto bo, bo, bo gara 80 florin di pisca. E piscana ta e piscana di mas cara cu tin. Claro. Pero, pero ya, e ta baha bon y e ta un hobby, pero e ta asina cu, no, e motibo mi ta kere cu e ta ama bo tin bela hopi biaha, bo no tin hopi hende local cu ta gusta bela. Nan ta, catamaran ta diferente dis di charter boat, no, pero pa belero mes, monohull cu ta ando deliver boto, no tin, no tin hopi hende na Aruba ta haci el'e, mi ta kere dor cu bo tin cu, bo tin cu sa E na prome lugar nan ta bai slow, pero e ta embarcacion mas sigur cu bo ta haya riba lama. Ami no por, masha poco ma deliver, mi no ta tuma delivery di boto di motor, no, bisa yatenan di diesel. Pasobra bo ta limita dor di bo tankis di diesel, si algo pasa cu bo coriente, algo pasa cu bo fuel, Ama ba ba got of bo motor ba got stuck ku bela bo ta yega somewhere. Claro. No i bo no ta bo distancia bo reach no ta wòrdu dete wòrdu ama limitá dor di bo fuel tank. Anto manera ora mi a trese e velero di 55 pia ku nos ta nabegando ocho aña i mei for di pasá for di Turks and Caicos pa Aruba nos a hasi den sinku dia i mei nos a usa 28 galon so di diesel. Claro. For di Turks and Caicos pa Aruba, sinku dia i mei. Sí. I tin biaha mi ta trese velero for di Florida pa Aruba den tempu mas kortiko ku un yate ta hasié, pasobra dor ku yatenan ta bai isla pa isla pa isla i kada biaha ora di tank ta 1800, 2400 dòler, marina cost, i e ta tara, e ta tara hopi. Sí, korekto. Pero e promé nan ya ta e piskadónan ta ku belanan ta hasi el i eigenlik bo tin bela ta sigur, den e tempu ku buchi Panama mes e ta un di e pokonan ku a survive di piskadónan di Aruba a survive un travesia ta ku e wòrdu yama Panama, pero e motibu ku nan por a meki ta ku ora nan ta den laman grandi nan a tapa e kajuit anto ora ku e ola ta pasa di un banda pa otro. Pero boto krioyonan ta habrí, algo pasa i ta tapa. Ami mes a pèrdè dos primo, dieseis aña pasá, e dos rumannan Panflet, mi a bai buska nan riba laman grandi, pero e boto ta habrí. Sí. Ola yen'el, el a tapa bai abou. Mi tata mes a yegi pèrdè riba laman despues di 25 ora ku nan ta drentando pa riba di Rodgers Beach, e boto a dal e motornan kima e power pack. Nan a tira hanker, hanker a kòrta, nan a keda drif, despues 25 ora nan a haña nan 75 mia northwest. Hopi kos ku hopi hende ta underestimate ta e koriente. Na Aruba, pa nort di Aruba, tin e South Equatorial Current ku ta pasa, nan ta yama e Aruba Gap, pero e ta pasa hopi bia entre 1.5 ku 3 knot. Korekto. Anto e ta hala tur kos bai. Ora un hende nabegá ku bela, bela ta mas Bo ta bai mas slow, pero e ta hopi mas sigur. Sí, e ta hopi mas económico tambe, ma e berdad manera, manera cu bo ta butel e berdad. E berdad nos tin hendenan cu a perde riba lamá, hendenan cu nunca bin bek, y y lamá ta algo cu tog tin un encanto cune. Lamá tin un encanto cune cu tur esnan cu ta, cu tin un afinidad y tin boto, tin un dicho cu ta bisa cu e tempo mas feliz Pa un doño di boto ta ora e kumpr'é i ora ku e bend'é. Mi ta kere bèrdat e ta na su lugá ora ku laman no ta pa bo. Pero mi konosé hende ku tin mas ku kuater o sinku boto ku nan kambia den nan bida i ta hendenan ku sa kiko ta kome i bebe na laman. Nos ta bai sigui puntra e nos invitado Marciano Geerman mas ariba e tópiko di e informashon ku nos mester tin komo doño di boto den temporada di horkan ora e pasa den Karibe. No bai leu. Tres, dos. Nos ta sigui pues ku e tema interesante aki di loke ta informashon pa doñonan di boto. For di e 2000 pa awo nos por bisa ku nos tabata tòg basta trankil. So ainda mi ta kòrda ku e tempu ku e e horkan ku a dal na Miami, ta kòrda kon yam'é el Andrew. Andrew. Mi tata na mi tata na Miami. Tempu ku pero esei ta un tempu ku práktikamente nos tabata bou menasa tur aña. I ta parse komo si fuera e siklo ei ta dilanti porta. Nos a wak ku e kambio klimátiko E probablemente ta bai tin e segun añanan ku bin nos dilanti. E ta bai bira kada bes mas fuerte. Kon abo ta wak esei? Mi ta kere tempu di Andrew, mencionando Andrew, mi ta mi tata na Miami na Andrew, net Andrew ta yegando approach. El a dal djaluna madrugá, m'a sali ku un di e ultimo avionnan djadomingo prome ku nan sera e airport. Despues di tres luna m'a bolbe bek Miami i m'a wak e destrukshon ku el a laga na Homestead i algun otro parti south. Ta ta hopi hopi grandi mes. I tambe m'a biba e pániko. Claro. E pániko ku hendenan den rei, security patras pafó di Home Depot, Walmart, e e kompanianan ku ta bende LPG gas tank pa nan por kushna etcetera. Tráfiko kaos, kaótiko. Total. E hendenan ku ta saka boto, e ta hopi difísil. E ya, e bayendo bèk riba e Eigenlijk mi ta ami ta traha segun data. Prome ami ta bai varios bia mi ta bai tambe e National Hurricane Conference. Anto den dje nos mi topa Dòkter William Gray ku ta ta manera e tata di forecasting di hurricane. Anto dor di dje mi a konosé Phil Klotzbach, no? Phil Klotzbach ku e ta awoki pa Colorado University e ta hasi hopi dje forecastnan te men su nòmber ta sali hopi. Anto mi a kombersá kuné over di e siklo pasobra eigenlijk Promé na ya, ma ami ta ta wak, si mi a bai hopi den den historia, nos ta ta haya ménos horkan i ku ta pasa serka di Aruba, anto despues ultimo temponan mi ta wak ku tin mas ta trèk, nan ta trèk mas south, southern. Korekto. Anto ora el a hasi un análisis i el a manda mi email i a toevallig el a hasi un invitashon, e ta ta willing pa bini Aruba duna un lezing tambe e tempo ya. Pero entre 2000, sorry, entre nuebe, 1900 ku aña 2000, den shen aña, nos a tin dos horkan ku a bin den e shen miles radius di Aruba. Kompará ku di 2000 pa 2010, ta tin sinku horkan, sorry, kuater horkan ku a bin within e shen mile radius di Aruba. Ke men ta bisa trek mas mas southerly. Anto ora e esei ta, ya, nos tin e e nos mundo ta birando mas kalor. E SST ku ta sea water sea water surface temperature ta subiendo hopi. Dor esei nos ta haya un un kunsamentu hopi biaha awoki, kunsamentu di e periodo na yüni kaba, normalmente e pik di hurricane ta sèptèmber, òktober. E ta kumsa pik, kumsa subi ougùstùs, sèptèmber ta pik, òktober ta kumsa baha, novèmber e ta sero. Por lo general ta tin un aña ku nos ta tin alfa, beta, gama, nos ta tin, nos a bai ku tur e nòmbernan kaba, pero i nos ta tin manera ama 2005 ku tin ta tin tres orkan a dal Florida den un solo luna, no. Por esei nos condominio, nos business di condominio na Aruba kumsa boom di 2007 bai ariba, no. Pero e ta e ta asina ku kual ami por ripará ku tin awoki ta e ama e ta birando un fenomeno i e ta peligro tambe pa nos ku ta e rapid ama intensification cycle. Den un periodo hopi kortiko e ta bai di uno pa un cycle pa otro, e ta bula di un tropical depression pa tropical storm i un hurricane cat uno, cat dos den 24 ora of 36 ora. Bo nos por wak kon e forecast ku nan ta duna ku por ehèmpel e horkan lo pasa ku cat one parti nort di Aruba i ora ke en bèrdat den algun ora lo bai na cat four. Esei ta loke abo ke men. Korekto i i tambe p'esei mi ta pone den mi forecast tambe ku e kòrda ku e rapid intensification cycle no i nos a haye tambe resientemente ku asta lo bai te ku kategoria sinku. Korekto. Den den 48 ora i e ta e ta e ta hopi peligroso esei a pasa ku Ian tambe pasobra Florida ta dos tres aña pasa Florida parti di e panhandle nan ta ta sper'é komo un cat uno enton el a dal komo un cat tres òf cat kuatro el a hasi hopi daño mes na nan ke men e ta p'esei ta importante pa e monitor anto lokual ami ta hasi ta mi ta monitor konstantemente e barometric pressure. Si barometric pressure baha, e ta translate den e intensidad di e horkan. Ke men si nos por tene, p'esei mi mi ta pa mi e weather facts ta hopi importante, e forecasting, pero awoki ku NOAA ta haya ta prosesa informashonnan. Kada kuater ora nan ta manda update. Anto ora mi ta mi ta trata di wak e trend di e barometric pressure. Tin biaha riba den medio di Oceano Atlantico mi ta wak tempo ta bai bira mi ta kòrda Tomas mes ta uno. Mi GM e tempo mi ta traha komo director of engineering na Radisson, Rob Smith a bisa mi no it's not, mi bisa no it's going to be Within within 24 hours it's either a tropical storm or a tropical depression. Y den 24 ora nos a haya for di nada Tomas tropical storm Tomas cu a pasa basta cerca di nos a nace y el a pasa. Pero how do you know it? Pasobra mi ta analisa e barometric pressure y bo ta wak e nubianan tambe con e ora e gara forsa e ta cuminsa crea un centro di circulacion. Ora bo analisá e informashonnan tin bia mi ta hasi print out, di ofisina mi ta hasi print out, mi ta pinta, mi ta konektá e puntonan ku otro, anto bo ta haya un bista kon e ta hinká te men. E ta algu ku bo ta wak bou di mas e three dimension asina, pero e ta ama e ta algu si ku ta e ta peligroso e rapid intensification. Por ta e lokual nos a menshoná awor di un plataforma ku no ta solamente pa ama piskadónan pero tambe pa hotèlnan, pero tambe e públikonan ku ta biba ama kanti lamá. Ta esei korekto. I tambe no ta esei so, pero e un kos ku ta peligroso tambe pa ama si nos haya sea un horkan òf tsunami, e problema ta ku nos tin ta ama e nos yama un slush analysis, osea e ola ta bin grandi, anto ora e ta drenta, anto ora e drenta e awa ta keda akumulá, anto ora e awa retrieve bèk E ta keda puddle. Ma esei pariba di Marriott mes. Si algo nos haya ola grandi, e kaminda di hotel e strip ni ta keda inunda. Korekto. Ta nan tin ku usa por e truck grandi di kazerna. Manera manera ku a pasa kaba. P'esei mes, si nan ta kona ku nos mester, pero si nos por pone tur e informashonnan riba pa públiko por tin access na informacion y e ta e ta bon no si men si si nan ke bai bek y e ta bira un database cu ta keda crece crece y e publico en general por haya informacion no so hopi bia knowledge is power. Pues nos sa cu Marciano ta fuente di informacion pa varios sector aki na Aruba. Hopi importante, hotelnan, E grupo di hotelnan su experiencia na hotel pa prepara hotel pa horcan. Tin varios hotel caba na cual e ta feed e gruponan aki cu informacion. Gold Coast, nos tin tambe turistanan cu ta biba na Aruba cu doñonan di condominio ta sigui Marciano di cerca pa su informacionnan. Ex militarnan pues y tambe Varadero riba su mes komo un grupo ku ta eksistí. Pero e propósito awe tambe nos kier krea pa ku bendishon di Marciano nos ta bai krea e grupo pa piskadónan na Aruba. Awor aki e telefòn ku ta sali riba bo pantaya ta sinku seis kuater nuebe nuebe sinkuenta. E telefòn ta bai sali riba pantaya e ta keda un rato enanan Marciano telefòn di Marciano Geerman. Si bo tin boto, si bo ta biba na kosta serka di laman i bo ke haña informashonnan balioso kontinuo segun e wer ta pasa, anto manda un mensahe pa Marciano, e ta bai inkorporá bo ariba e grupo ku nos ta kreando n'e momento aki. Mi ta bin bek na bo Marciano, mi ke gradisí bo esei, bo disposishon pa pa hasi esei. Kiko por spera Marciano di e personanan ku por yama bo i kier aneksá nan mes pa e grupo ei? Kiko nan por spera? No, di mi banda mi ta ora mi duna informashon mi ta inkluí nan den djele, tur e informashon generic ku mi ta duna, pero si nan por tin informashon individual mi por dun'é tambe. No, si mi ta ocupa den reunion of mi ta coriendo auto mi no ta atende e telefon, pero manda e informacion anto ora mi ta mi ta get back na na nan no. Pero e no ta esey so pero si tin cualkier otro informacion di tocante bisa di nabegacion of cualkier informacion cu tin te maka cu lama of tempo mi por mi por mi ta mas cu willing pa transferi mi conocimiento of experiencia na nan no. Pasobra na Aruba bisa Mane tempo mi mi primonan a perde riba lama tambe ta tin hopi nesesidat ma wak ku ta tin un vacuum pa informashon di kon bo ta hasi e buskeda. Kua ta e lugánan, e outo e instansianan ofisial ku bo tin ku atendé, no? Ama ama hasi uso di di Marina Marine Department di Valero pa drenta den kontakto ku tur e barkonan ku ta nabegá entre bisa Florida, Cuba ku Panama, no? Ku ta pasa mas o ménos den e área. Pero tambe outoridatnan, no? E ports ports of control di Panama, di Colombia, no? E ta bon pa sa otro tipo di informashonnan. Dor ku mi tata tata piskadó, ami ta sinti ku mi mi ta manera debe komunidat di piskadó algu, no? Ku mi ke yuda nan, mi tata a e mei pèrdè riba lamá, el a pero nos a hañ'é bèk, pero el a pèrdè vários di su koleganan ku nunka no a bin bèk. Pasobra promé ya no ta tin ningun search and rescue grandi ègt organisá. Awor ki nos tin Coast Guard ku a tuma over parti di dje, pero E desventaha ku tin ta ku nan nan no tin reach grandi. Pero awoki ku Marina desde Covid, Marina ta Guardacosta ta di Hulanda ta i Antillas ku Aruba ta hopi mas grandi anto nan ta ke avion ke helicopternan nan ta hasi hopi mas control i nan tin mas nos tin mas bista riba e lama. Pero e lama ta grandi. Si bo ke nabega dje Aruba pa Cartagena ta tuma bo tres dia ku bela. Dje aki pa Panama ta sinku dia. Si bo ke bai Haiti ta tres dia ku nabegando. E prome isla di Bahamas ta sinku dia nabegando. Ke men e lama ta ku velosidat, ke men lama ta amplio. Korekto. E importante ta, por ehèmpel, pa loke ta, mi sa ku mi ta den e grupo di Varadero i eigenlijk Mi ta mi ta valorá hopi informashon ku bo ta broadcast. Nos ta wòrdu eduká minusiosamente e forma kon e tempu ta pasando, kiko por spera, di ki parti di di direkshon e bientu por bin, lamá por bin i nos a komprobá esei ku loke ta e kondishon di lamá segun ku bo ta forecast-e, nos ta bib'é tambe. E live con con e lamá ta cambia y tur e preparacion cu tin pa haci. Pues mi kier haci invitacion bia mas tur esnan doño di boto, esnan cu ta biba cerca di costa, si bo kier haña informacion preciso ariba condicionnan di tempo, e telefon ta keda riba pantaya y tuma contacto cu Marciano y sigur ta bay incorpora un grupo di broadcasting unda ku lo bai haña tur e informashon spesífiko pa bo tene kuenta speshal ku esei. Nos ta wak en bèrdat un bia mas, nos ta wak ku tempu, nos ta wak kon Lenny a hasi un desaster. Mi por kòrda ainda aña 2000, aña 99, 2000, a Nautical Club a sufri hopi daño na su na su waf. Si parti pabou di Aruba, Malmok, e barconan bieu cu tabata gesink pafó. Babu, babu. A wòrdu saká afó, piedra riba kaminda di Malmok, tur e matanan ku a kima pa direkshon di bientu. En fin, asina tantu kos por sosodé. Nos tin un minuut mas di programa, Marciano, kua mas bo por agregá na dje? Di mi banda, mi ta kere un awor ki nos tin teknologia na nos banda, no? E ta hopi fásil ku internet, WhatsApp i diferente sitenan pa ama haya informashon. Promé e ta difísil pa haya informashon. Anto awor ki nos ta fásil pa nos por retrieve, hala, haya informashon, nos ta proses'é, analis'é, proses'é i Ma niun hende no ta perfecto. P'esei mi no ta bisa e no ta un prediccion, e ta un forecast. Claro. Weather, bo no por predeci el, bo ta forecast e, no? E probablemente depende di e condicionnan di meteorologico nan ta cambia di momento pa otro. E ta dynamic, hopi dynamic, anto unico manera cu nos por narrow e focus di su accuracy Ta ama vigil'é konstantemente i vigilá diferente site, anto correlate tur e informashonnan huntu, proses'é anto ora trata di duna e mihó forecast ku ta posibel, no? Pa e ta na benefisio di tur hende. Sí. No, pasobra e intenshon ku ama nos ke hasi bisa ku mi ta hasi ku e forecasting, desde ku mi a wak ku e ama e daño ku Lenny a hasi, mi a kumsa share informashon, pero por medio ta via email, no, ku otro hotelnan, ku otro Mi otro koleganan, pasobra por menos ta tin un asosiashonnan tambe di AHEA, Aruba Hospitality Engineering Association, anto ta via esei nos ta ta sirkulá informashon entre nos. Pero Dor ku mi no ta den e hotel mas, mi a retirá for di hotelnan despues di 26 aña. Anto ku mi ta mi no ta den e grupo mas, no? Pero e ta bon pa nos por sigui informá bisa nos piskadónan, hendenan ku ta hasi uso di lamá i esunnan tambe ku ta biba pegá ku lamá òf den áreanan ku ta flood, flooding areas. Hende ku ta sambuyá tambe, hende ku ta sambuyá. Sí, no, no esei tin ku wak ku e koriente, no? Sí, klaro. Biaha ta e koriente ta bira. Esei tambe nos ta haña tur informashon ei bo ta duna, no? Sí. En fin, Marciano mi kier a gradisí bo por por a bin serka nos, bo por a aseptá e invitashon, kompartí ku nos, eduká nos un tiki ariba e tema profundo aki. Nos sa ku ora nos les'é for di bo nos ta Nos ta wòrdu eduká ainda mas i komprondé kiko ta pasando rònt di nos. Masha masha danki, Marciano. Danki, Rafael. Tur esnan na kas e forma ki nos ta spera di por a informá bo i en bèrdat invitando bo pa aneksá bo mes na loke ta e number di telefon di Marciano Geerman. E ta bai ta kreando un chat group òf un broadcast group pa asina ki manda bo e informashon di e temporada di horkan. Ku sigur ora ke kuminsá henter isla ta riba alerta. Danki pa mira, danki pa skucha i sigur invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat i otro biaha. Ku Dios ke.